Amen, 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 and amen. We really appreciate this. It's a very wonderful and a blessed evening. Uh, we, we celebrate the presence of God. Ngoba akukho lapho uNkulunkulu angekho khona. uNkulunkulu ukhona kuyo yonke into ayidalileyo. Ngaleso sizathu-ke singemi ukumbonga uNkulunkulu ngako konke okuhlasenzele kona. Naleli langa lalamuhla libe lilanga lelihle kakhulu. uNkulunkulu sambona enza imisebenzi yakhe ezindaweni nasezimpilweni zethu. Namanje-ke sithi sesiyalibhrayikhetha ngekutolibonga kwekuthi Nkosi uphakeme kakhulu uphezu kwakho konke. Let us pray. Sithandaza egameni laNkulunkulu Yise neNdvodzana naMoya oNgcwele, amen. Babe lolungile, siyabonga Nkosi, siyabonga Somandla, siyabonga wena wedwa lohleli uNkulunkulu ogcina amandla onke esihlalweni sakho sekubusa kwaphakade. Ubusa umhlaba wonke babe wethu lolungile, njengoba umhlabeleli ake ahlabelela wathi umhlaba ungowakho nokugqwala kwawo. uNkulunkulu wethu lonamandla onke, nangaleso sizathu ungenta noma ngabe yini emalangeni ekugcina. uNkulunkulu wethu, sisondela kuwe ngenhliziyo Nkosi leyijabulako. Sisondela kuwe Nkosi ngenhliziyo uNkulunkulu wethu onamandla onke leyikhumbula kuwe ukuthi Nkosi, we are here but we are the sojourners. Singabahambi, singabafokati. Babe wethu, siyati ukuthi sinalo likhaya lelingilo sibili, nakuba uNkulunkulu othola amandla onke lala sikhona khona sisethendeni, kodwa we have our building, our sure future in your hand, oh God. Babe, sinikela kuwe Nkosi bantwana bakho labaphathekile, sinikela kuwe bantwana bakho labahanjelwe tihlobo, sinikela abantwana bakho Nkosi labasetimene ngekwehlukahlukana Nkosi, letinye tetimo tabo very compromising etimpilweni, kodwa Nkosi wena ukhona. Siyethandaza ke babe ukuthi yelulela ingalo yakho kubo bantwana bakho Nkosi. Sisangene nje Nkosi kule nkonzo, siyathandaza athi Nkosi ayibe ngumlilo uNkulunkulu othola amandla onke lotawuphekehla Nkosi uze ufike khona la khona Nkosi Jesu, nebubi basathane buthi bubhaqe khona, ube suyabudungulula ngemlilo wakho Nkosi, bantu bakho baphilele wena Somandla ngoku nakunaphakade. In Jesus name Father we pray, amen. Sihlangene ndzawonye njengemndeni waNkulunkulu, sisemkwababe kutomdumisa nekutombonga nekutewukuva livi lakhe lengcwele nekutewuletsa kuye tidzingo temhlaba nekutewucela kuthethelelwa kwetono tethu nekufuna umsa wakhe kutsi ngendvodzana yakhe Jesu Kristu sitinikele kuba simsebentele. Leli lilanga lelentiwe nguSimakadze ukuthi simkhonte simdvumise ngalo. Nkosi, vula imilomo yethu kude silidvumise silibonge ligama lakho. Akudunyiswe uYise neNdvodzana naMoya loNgcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni kusenjalo nanyalo, kuyawukuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Let's take a moment, calling to mind and confessing all our sins, done and undone. Nkulunkulu Somandla, Baba wethu losezulwini, siyatitfoba, siyavuma ukuthi sonile kuwe, kulicala lethu. Sonile ngekucabanga, nangekukhuluma, nangekwenta, nangekungakwenti lebekufanele sikwente. Ngenxa yendvodzana yakho Kristu inkosi yethu, sithethelele konke lesekwentile, usente kuba sikukhonde ekhamba lokusha, kude ligama lakho lidwenyiswe. Nkulunkulu Somandla, sawukele sithelele tono tethu, sigcine ekulungeni lokunini nanini, ngaye Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sitawufundza lihubo lelimiselwe lenkonzo yanamhlanje entsambama lekulihubo 69. Ngisindzise Nkulunkulu ngobe emanti asaze efika entsanyeni. Ngiyabisha empishini lelidzaka kude nalapho ngisima khona ngelunyawo. Sengize ngefika la kushona khona kakhulu tikhukhula setitangisibekela. Ngithubuteke kabi ngenxa yekukhala kwami. Umphefumulo wami womile uyawoshota emehlo ami asacunzekile ngenxa yokulindzela wena Nkulunkulu wami. Banyenti kunetinwele tenhloko yami bahlangana ngemandla labafuna kungibulala labo labangitonda ngelite. Ngiphoqelelwa kutsi ngikhishiswe intfo lengingakayebi. Yebo Nkulunkulu, wena uyabati bulima bami, netono tami atikafihleki atikafihleki kuwe. Sengatsi labo labetsembele kuwe bangete behlelwa ngemahloni bajabhiswe ngenxa yami. Hawu Simakadze Nkulunkulu wemabandla sengathi labo labafuna wena bangete bahlazeka badumale ngenxa yami Nkulunkulu wa kaIsrayeli ngobe ngethwele ihlazo ngenxa yakho buso bami sebumbonywe ngemahloni Sengingumfokati emkhatsini wabomnaketfu. Ngingumqhamuki nakubantwana baketfu. Ngidliwa kushisekela indlu yakho. Tinhlamba labakwetfuka ngato tehlela etikwami. Ngakhala emphefumulweni wami ngazila. Kwaba yinhlamba labangethuka ngayo. Inzilo yaba sembatho sami, ngaguquka ngaba inhlekisa kubo. Ngiyindzaba mlonyeni kulabahlala emasangweni, tidzakwa tihlebelana tigiye ngami. Kodwa mina lo umthandazo wami uta kuwe Simakadze ngesikhathi lesifanele uNkulunkulu. Ngiphendvule ngebukhulu bemusa wakho nezethembiso sakho sekungisindzisa. Ngita ngitatulule kulobu ludzaka lengibishe kulo. Ngisindise kulabo labangitondzako. Ungimonyule naseti nasesitibeni lesishonako. Ungativumeli tikhukhula temanti kutsi tingemukise. Ungawavumeli emanti kutsi angiminte. Ungawuvumeli nemgodzi kutsi ungigwinye. Ngiphendvule Simakadze, ngobe umsa wakho muhle. Gucukela kimi ngemusa wakho lomkhulu. Ungayifihli ungayifihleli buso bakho inceku yakho. Ngobe ngisebunzimeni, phuthuma ungiphendvule. Sondela emphefumulweni wami uhlenge. Ngephule ngobe titsa tami tinyenti. Wena uyakwati kuxoloshelwa kwami nekuhlazeka kwami ngehlelwa ngemahloni tonkhe titsa tami tisembi kwakho kuhlatsha kuhlanjalwatwa kuwephulile umphefumulo wami ngadzimate ngaphelelwa nangemandla Ngaqalata ngifuna longangihawukela kodwa kwabate lengimbonako. Ngaqala ngifuna nebathududi nakhona kwabade lengimbonayo. Bangiphakela inyongo esikhundleni sekudla. Ekomeni kwami banginathisa liwayini lelimunyu. Sengathi lidzili labo lingaba lugibe kubo. Sengathi inhlalakahle yabo ingaba ngusoxhaka kubo. Sengathi emehlo abo angafiphatwa bangete babona netinya netinyonga tabo ticeke siphelane. Thululela intukuthelo yakho etikwabo. Bavimbetele ngalolaka lwakho loluvuthako. Sengathi imiti yabo ingachitheka. Kubete lohlala emathendeni abo. Ngobe phela lowo loshaywe nguwe bayamdingela bamhluphe. Bakhulume ngebuhlungu balabo labalinyetwe nguwe. Bangete bangetele sijeziso etikwekona kwabo. Bangetele sijeziso etikwekona kwabo. Ungabavumeli ukuthi bange bangene ekulingeni kwabo ekulungeni kwakho. Abelu abesulwe encwadini yekuphila. Bangabhaliswa ndzawonye nalabalungile. Kepha mina ngiselusizini lwetinhlungu, insindiso yakho Nkulunkulu ayingilondolote, ingigcine endzaweni lephakeme. Ligama laNkulunkulu ngiyawulibonga ngemusa. Ngimphakamise ngekumbonga. Loko Simakadze ukutsandza kakhulu kunekunikela ngenkunzana. Ngisho nangesibheva senkunzi lenetimpondo nemasondo. Labathobekile uyakuba uya labathobekile bayakubona bajabule. Nine lenifuna uNkulunkulu tinhlitiyo tenu ativuseleleke. Simakadze uyabeva labampofu lababoshiwe bakhe akabadzeli. Akadvunyiswe lizulu nemhlaba netilwandle nako konke lokuphila kuko ngobe uNkulunkulu uyakuyisindzisa iSiyoni akhe kabusha emadolobha akaJuda. Bayawuhlala kuleyo ndzawo ibe yabo titukulwane tetinceku takhe tiyawuyidla ibe lifa lakho. Nalabo labatsandza ligama laNkulunkulu bayawuhlala kuyo. Let me repeat. Bayakuhlala kuleyo ndzawo ibe yabo. Titukulwane tetinceku takhe tiyawuyidla ibe lifa lato. Nalabo labatsandza ligama laNkulunkulu bayawuhlala kuyo. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni kusenjalo namanje, kuyawuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundvo sekuqala siphuma eTestamenteni lelidzala sibhaliwe encwadini yemprofethi Isaya chapter 10 verse chapter 11 verse 10 to 16. Isaiah chapter 11 verse 10 to 16. Ngalelo langa impanze yaJese iyakuba iyakuma ibe sibonelo kubetive. Tive tiyawuhlangana kuyo. Indzawo yayo iyawuphumula ibe neludvumo. Ngalelo langa Simakadze uyakwelula sandla sakhe kwesibili atibutsele imisalela yesive sakhe leyawube isasele e-Asiriya naseGibhithe. Lenga lengentansi neGibhithe lengenhla naseKushe nase-Elam naseBhabhulona naseHamathi nasemaveni langaselwandle. Uyawuphakamisela uyawuphakamisela tive siboniso abutse bathunjwa baka-Israyeli. Uyawuhlanganisa bantfu bakaJuda labasakatekele emagumbini omane I'm sorry. Umona wa-Efrayimi uyawunyamalala, titsa takaJuda ticedvwe nya. Efrayimi angeke aphindze abe nemona ngaJuda, naJuda angeke aphindze abe nebutsi nebutsa ku-Efrayimi. Bayawu bayawukwehla emaceleni bayawukwehla emaceleni aseFilistiya bayawuhlasela bawahlasele entshonalanga bobabili bayawuphanga bantfu labahlala empumalanga bayawulidla live laka-Edomu nelakaMowabi babuse etikwema-Amoni. Simakadze uyawukomisa sihlenge selwandle lwaseGibhithe. Uyawelula sandla sakhe lesinemandla etikweyufrathe, ayihamule ngemoya loshisako. Lo mfula uyawukwehlukanisa ekhathi ube ngemifula lesikhombisa khona bantu batekwewela bafake tincabule kuyawuba nemgwaqo lomkhulu wemisalela yesive sakhe leyawube isele e-Asiriya njengobe wawukhona nakubaka-Israyeli ngesikhathi baphuma eGibhithe. Siphela lapha sifundo eh se se sekuqala eh ngalokuthi namuhla ngidabe ngila kule ndzaba yaMaria asengihlabelele ngoma yaMaria. Umphefumulo wami uyayidumisa inkosi, umoya wami uyathokoza ngaNkulunkulu umsindisi wami, ngobe ngikhumbulile mncencewukatana yakhe kusukela namhlanje titukulwane tonke tiya kuthi ngibusisiwe ngobe somandla ungentele tintfo letinkulu ligama lakhe lingcwele. Uyabawela bonke la bametsa bako etitukulwane nitonke ubonakalise emandla esandla sakhe wasakata labathi hletiweni tabo wehlisile labakhulu ehlalweni tabo tebukhosi waphakamisa labatitfobako wesuthise labalambile ngalokuhle labanjingile bahamba batelutho Ude uDavide inceku yakhe Israyeli ngoba yakhumbula isithembiso semusa wakhe sithembiso lathembisa khona sithembiso lathembisa sona kubo khokho bethu ku-Abrahama nato tonke titukulwane takhe kude kube nini nanini akudunyiswe uyise nendvodzana na moya longcwele njengoba kunjalo ekuqaleni kuse njalo nanyalo kuya. Kuyakuba njalo kude kube nini na nini. Amen. Sifundvo sesibili siphuma eTestamenteni lelisha sibhaliwe encwadini ya Luke chapter 1 verse 26 to 38. Ngenyanga yesithupha Elizabethe adethwele, uNkulunkulu wathumela ingelosi Gabrieli edolobheni laseGalile le lithiwa yiNazareth. Excuse me. Beyithunywe entombini lenguMariya labe samiselwe Josefa lijaha lelisendvo lwenkosi Davide. Ingelosi yeda kuye yefika yathi, "Eh, sikhulekile wena lobusisekile, inkosi inawe." Mariya yamkhathaza kakhulu lenkulumo yalengelosi yengelosi. Wamangala ukuthi lenkulumo isho ukuthini. Ingelosi yase ithi kuye, Ungesabi Maria, ngobe uthole umusa kuNkulunkulu. Utawukhulelwa utale indvodzane, uyethe libito uthi nguJesu. Uyawuba mkhulu, abitwe ngekutsi yindvodzana yaNkulunkulu losetikwawo konke. Nkulunkulu inkosi iyawumnika isihlalo sebukhosi sihlalo sebukhosi sakhokho wakhe Davide. Uyawuba inkosi yesitukulwane eh yetitukulwane taJakobe nini nanini. Umbuso wakhe ungeke ube nesiphetho. Maria wase uthi engelosini, kepha lokho kungenteka kanjani ngingahlangani nendoda? Ingelosi yamphendula yathi, Moya longcwele uyawukwehlela kuwe, emandla aNkulunkulu osethi kwawo konke akusibekele. Ngakho-ke lo mntwana lo longcwele lotawutalwa nguwe uyawubitwa ngokuthi yindvodzana yaNkulunkulu. Khumbula sihlobo sakho Elizabeth lebe kuthiwa angeke abe nemntfwana, kepha nyalo sewunetinyanga letisithupha atethwele, lite asamdzala kangaka. Nkulunkulu akehlulwa lutfo. Maria wase utsi, Ngiyincekukati yeNkosi, akwenteke kimi loko njengobe sewushito. Yase iyamshiya ingelosi. Siphela lapha sifundvo sesibili, ingoma yaSimiyoni. Nkosi salumukisa umuntu wakho nge Nkosi salumuza umuntu wakho ngekuthula njengekusho kwakho ngoba emehlo ami asakubonile kusindisa kwakho loku lungisile embikwetive tonke kube kukhanya kokukhanyisela tive neluthumo lwabantu bakho ba-Israyeli. Kuthunyiswise nendvodzana na moya lo ongcwele njengoba bekunjalo ekuqaleni kuse njalo nanyalo kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sivumo sekholo sembhabhathiso. Ngiyakholwa ngethembela uNkulunkulu Yise lowadala umhlaba. Ngiyakholwa ngethembela kuyo iNdodana yakhe Jesu Kristu leyahlenga abantu. Ngiyakholwa ngethembela kuye Moya wakhe loyingcwele lonike impilo kubantu baNkulunkulu. Ngiyakholwa ngethembela uNkulunkulu munye uYise neNdvodzana naMoya loyingcwele. Amen. Nkosi sawukele Kristu sawukele Nkosi sawukele Baba wethu losezulwini alingcweliswe ligama lakho umbuso wakho kawude intsando yakho ayinto emhlabeni njengasezulwini siphe lamuhla kudla kwethu kwemalanga onke sithethelele tono tethu njengoba nathi sibathethelela labasonako ungasingenisi ekulingweni Ngokusisindise kulokubi ngobe umbuso ngewakho nemandla nebukhosi kude kube nini nanini. Amen. Nkosi uNkulunkulu siyacela ukuba usiphe isibusiso sakho libandla lakho bungcwele umhlaba kuthula sive sakithi kulunga abantu bonke kwathi umthetho wakho vikele abakhaya ethu vikele lababuthakathaka philise labagulako uthuthutele abafako usize sonke ekuvukeni lokujabulisako sicela konke lokhu ngaJesu Kristu inkosi yethu amen God of hope and joy you sent John the Baptist to announce the coming of your son inspire all who serve in your church to prepare for his coming again by turning us from disobedience to your loving service through Jesus Christ our Lord, lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, now and forever. Amen. Nkulunkulu lokuvela kuwe ukuthula lo umthando evumelana kwathi we lo Nkulunkulu lokuvela kuwe thanda konke lokungcwele nemasu onke lamahle nemisebenzi yonke lelungile siphe thine bantu bakho ukuthula umhlaba longeke usiphe kona kude usithi inhliziyo tethu tiqiniso tilalele imiyalo yakho kuthi thine sivikelwe nguwe singesabi amandla etitha kithi sihambe njalo ngekuphumula nekuthula ngenxa yaloko lakwenta Jesu Kristu umsindisi wethu amen Susa umnyama kithi siyacela kuwe Nkosi usivikele ngesawu sakho etingotini nasebucayini bonke balobusuku ngenxa yeluthando lwendvodzana yakho lekuphela umsindisi wethu Jesu Kristu amen cela ukuthi bazalwane sime la for this part sambe sijike emakethe sitawubuya sihlwabule le gospel yaluka amen.